Magsaya Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyag in katan, minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyag in katan, minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 38 minit, ha maynaat ini, 10:38 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pa katan-katan binaybayan, yari na isab in program ta, Radyo Sin Kawman, ha 1116 DXAS, your community radio. Yari na isab aku, hiyutumubin in umabay tumambay, kabarangay isa, no? Amun iban niyu laung ta ha lawm sin hangkajam iban tunga' yaun. Siyempre, kamusta, kamusta isab pa manga kabarangay ta, no? Di ha 98 barangay, 98 komunidad, no? O barangay, aki na Ciudad de Zamboanga. Yan, kamusta? Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning. Mapia mapita. Yan, no, salam pa katan-katan isab ahap subu. Oo, no, pa katan-katan binaybayan isab amun wayruun laung niya exempted. No, katan kitaniyu. Yan isab, siyempre, manga tuwan, manga dayang, pa katan tau. Ini amun bati', iban amun laung ta, yari nakabalik, nakatambay isab, nakaabay ha program ta isa, manga tuwan, manga dayang, no. Siyempre, amun update na kita isa muna, no, in taud sin manga, amun laung niya happenings. Oo, in taud isab sin biya' manga limabay, no, amun pila adlaw sadja. Mataud na magtuy story amun ini pag-imun-imun, pagtipun-tipunan isab sin kitaniyu, hangkan na, no, yaun hambuuk isab ha manga laung ta maksud sin program amun maghatud iban magdihil isab sin manga update, ha, labi na di kātu'niyu ha amu laung niya, oo, update na manga naghahappen isab, no, sa loob at labas. Oo, yan ng siyudad ng Zamboanga. Ayan, siyempre, bago kita isab manga ini lumanjal madtu, no, amun pa manga sila mabaya' mag-text. Oo, yan isab in cellphone number ta, no, bang awn manga public service, awn manga update. Pero kaya ta mu isab, yaun, bunnal niya tuud ini, inut-inut na. Inut-inut na tuud in pag-text, iban sin pag-call, no? Pasal sin amun ini simple, yaun, kaya ta mu pila ra kuman, no? Pila ra kuman isab ha manga pagkakitaan ku, atawa kakitaan ku isab mag-text, magtawag, ini amun, so, pero in mataud na biya' yaun mag-chat, di ba, mag-video call, kasi medyo kuwan siya, amun tiyu'-tiyu' laung ta high-tech. Kasi, di ba, mag-call, kakitaan mu biya' yan, hisiyu in amun tiyatawagan mu atawa timatawag kaymu, no? Unlike biya' sin amu laung ta magkuwan, mag-call iban text, di' mu pa kakitaan, no? Tingug sadja in amun makuwan mu, karungugan mu. So, pero misan biya' yadtu isab, bang kaw mabaya' mag-text, okay? Yan isab in cellphone number ta, no? 0916-296-6625. Okay? 0916-296-6625. Atawa yan isab in Facebook account, no? Facebook account sin kita, no? 1116 DXAS, your community radio, Facebook page. Pa-follow, pa-share, pa-like. Okay, na balikan ku ha, 1116 DXAS, your community radio. Alright, siyempre, timplahi na kita isab kahawa. Giyagatasan sa bukoy mu hundaw-hundaw Tandawan, imaabay timatambay-tambay isab magsukul ha tinapay, no? Nagpara isab ha, piyara mari kātu'niyu pa station. Ayan, magsukul isab ha hambuuk bagay, hambuuk isab iban. Ini amun, way pagbati' lauli isab. Thank you, ha, magsukul ha tinapay. Yan, misan kami isab manga, oo, bukun yaun ha tinapay lang, no? Amun burger. Oo, magsukul ha. Thank you sa pa-burger. Ayan, happy, no? Makuyag kita isab ini ha bagay ta, no? Ha iban ta, yaun amun sponsor sin amun kuwan ta isab merienda. Ayan, hangkan na isab ikaw, no, kabarangay, kitaniyu, yan, ha adlaw-adlaw, mag-awn kita matabuk. Di ba, ini, siguru bang ta piyangayu', oo, amun hihuwat-huwat ta na, pero amun way mu piyangayu', ubus tawagan sadja kaw. Kaya tamu, ini amun makakaun kita ha lawm sin hangka adlaw, ha di' ta gastuhun. Biya' mahunit siya tuud taliun, atawa di' siya, unu ini, di' siya biya' makuan sin pikilan ta. Ha? Ha hunit, laung niya, ha hunit utumubin sin pag-usaha biya' yaun, ha hunit sin amun halga' sin gastu biya' yaun adlaw-adlaw, ha? Ubus awn magpakaun kaymu libre. Libre, ha? Oo, awn magpakaun kaymu libre. Ini, didtu lang, ha? Yadtu lang in biya' amun malingkat ta pag-istoryahan atawa analyze-un, no? Magpakaun kaymu libre. Awn magpara kaymu mari tinapay. Taga palaman, no? Burger. Libre. Way, at in, hipahinang da kuman kaymu, hipakawa' da kuman. Ayan, no, magsukul kita isab pa manga kabagayan, no, pa manga kabarangay ta, ini, di' man isab sila magpangan, no, di' na sila mabaya' nganan sila ha on air, no, ha manga sponsor atawa ha manga bagay ta isab makatumtum. Ayan. Ayaw na lang ini sponsor, no? Amun manga makatumtum. Di ba? Biya' sin amun kasi-lasa sin maas ta, no? Ini kaya tamu, misan biya' diin na sin in dayaw, in sarap sin kiyakaun nila, pero masi pa rin nila kita tiyutumtum. So, thank you, ha. Magsukul isab. Ayan, Tuhan na in amun tumungbas, no? Ha manga karayawan. Alright, siyempre, yari kita isab ha lawm sin kajambian tunga' yaun in program ta isab bang hawnu, iri isab pagbisarahan ta na isab ha, in biya' manga amun katan, no? Ini, siyempre, ha kabuhi' ta, ha manga update isab ha, yadtu ha manga ini, kuwan ta di ha Zamboanga City. Oo, yan isab in panawag-tawag ta, siyempre, no, ha amun ini officials, no, sin Siyudad de Zamboanga, no, amu ini subay tuud, labi na, no, ang mga shooting incident, no, iban sin amun mga ini crime rate, o di isab katu' ha city, no, ha Zamboanga, yan, kita mu ini challenge, oo. Ini amu laung nga nila, bang kaw laung niya manginduwaa, mangayu' kaw laung niya kusug, di' kaw dihilan nila, di' kaw dihilan kusug sin Tuhan, no? Sa' dihilan kaw niya amun problema, ha supaya mu higuwa', no? Ha supaya hipakita' kaymu na kaya mu. So, biya' da isab di same di katu'taniyu, no? Iyaun amun i-improve sin city in security. So, yan isab in challenge kanila, no? So, yan, pagtabang-tabangan ta, no? Siyempre, makasusa, amu laung ta manga naghahappen isab. So, minsan biya' yadtu, ha? Subay kita madjaga, no? Amu yan in hambuuk isab hikatabang ta di ha daira sin Zamboanga, no? Zamboanga City. Kita mu isab bagay yaun, bukun da man isab mahunit tuud in makialam. Di ba? Amun lumamud kita, mayta', no, hambuuk lang pagsarang-sukulan ta. Yaun, in mabaya' kita isab, ha? Yaun, kita mu, ha, ini, bang kita makakadtu pa dugaing lugar, di ba? Bang kita makakadtu pa dugaing syudad, no? Si pwede kita anda na otro nasyon, di ba? Makakadtu kita pa dugaing hula'. Ini, biya' kuwan kita, no? Umibug kita, iban kalingkatan kita sin manga, sawpama, sin manga security. Ha? Biya', awn aku kiyakadtuan airport, biya' ha Malaysia, bang aku way nasa', no? Wayruun security. Ha, yaun ha kuwan. Amun ini, except isab bang kaw sumud na madtu pa departure area. Pero amun didtu ha waiting area nila, amun bang kaw sumud pa lawm sin airport, wayruun sila security. Wayruun kakitaan mu security. Ubus in tau, yaun amun laung niya, ini, labi na in biya' manga tau didtu mismo, no? Amun manga bukun manga bisita, bukun manga tourist, yaun disiplinado. Ha? Mabaya' kita sin biya' yadtu, di ba? Hisiyu isab in di', misan di ha Philippines, di ba? Amun, awn da isab manga city na mabaya' kita mag-transfer madtu. Ha? Mabaya' kita mag-transfer ha manga syudad yadtu. Kasi mayta', yaun laung niya in peace and order, no? In security. Kuwan, ini okay. Sa' kaya tamu ha, awn hambuuk adlaw na na-discover. Oo, nag-aagad kami, ha, namisita kami sa hambuuk city, diri ha Philippines, no? Hambuuk syudad, yaun. Kaya tamu hambuuk ha manga na-discover namu'. Mismo, ha, in civilian, in magkuwan, in mamayta', no? In mamayta'. Baytaan kaw tuud na bawal magbugit basura, bawal magbiya' ini duun, no? Kasi, sawpama, manga magsiga, bawal yan dii ha halungan namu', no? Di' pwede. Oo, asal kamu baytaan namu' na kasi di' kami mabaya'. Yan, no? So, awn sila biya' yadtu. Ini, so, bang taliun mu, wayruun security, wayruun pulis didtu ha lungan yadtu. Sa' mismu in tau, in mamayta'. Ha, hati niya mismu sila in amun timatabang hi kuwan in sara'. O, sa', amu lang yadtu isab, no, pangasubu lang katu'taniyu, especially siguru pa manga nagdurungug, no, ha pakanya-pakanya isab barangay, hawnu kita assign, no? Amun, unu in hihinang ta? Ha, kita isab amun manga officials, no? Kita isab amun manga yaun tau duun ha lungan, di ba lungan niyu yan? So, mayta' kita di' magpakialam. O, di ba? So, amu yadtu lang in hambuuk ha manga example, kita' ku isab, ha dugaing kuwan, no, city, sa ibang syudad, meron silang ganung kuwan, no? May ganung pag-uugali, no? Yung may pakialam, no? May pakialam yung mismo residente. Halimbawa, makita ka nila magtapon ng basura, magsita tuud sila, langun kaw tuud nila, no? Ini, baytaan kaw tuud nila, "Sir, kasi biya' ini yan." Hi-explain tuud. Iban marayaw in pagka-explain. O, marayaw in pagka-explain. Bukun makasla, bukun isab amun, di ba? Ini, Amun kahatihan mu, unu in biya' bayta', no? Bukun siya lamud dugal, no? Wayruun siya biya' yadtu. Amun kananaman mismo, na mabaya' lang nila hibayta' kaymu na, kasi survey ini yan, ha? Oo, malanu', makuan. So, ini, kuan yadtu siya ba, example sadja. Kasi kita mu bagay subay tuud kita isab majaga. No, subay tuud kita majaga, no? Labi na biya' yaun ha waktu, no? Ha dunya biya' yaun na, di' ta kaingatan unu in manjari, no? Sumunu' na isab manjari mag-happen, di ba? Pila bulan, pila adlaw, ini amun limabay-labay yaun, ulan, bagyu, linog, ubus yadtu biya' yaun na. Way na isab. No, amun kahapun da kaw okay, wayruun unu-unu niya nanam mu, ubus yadtu bigla' na sadja kaw mara pa hospital. Sakit. Ayan, siyempre, amun manga accident. Sa' kaingatan mu isab bagay, awn ini hangkan na laung nila, in tau laung niya sakap. Yaun, ini, in tau sakap, bukun hati niya, kontrolado niya. Di ba? In amun mag-prepare kita, bukun ta kontrolado in situation. Kontrolado ta in unu, in action. Ha? Atawa laung niya in reaction. Oo. Di ba? Yung taong handa, hindi ibig sabihin na alam niya ano yung mangyayari, no? Kundi alam niya kung paano mag-react. Kasi nga, ready. Ha? Sakap siya. Hangkan ano, hambuuk isab, bayta' bunnal, ha, ini, ha, manga diyungug ta, no? Ini, in magtipun kita minsan tiyu'-tiyu'. Bukun siya, kaya tamu, kaya, ini pa manga kabarangay ta isab, no, pila adlaw limabay-labay yaun. Bakas kami, awn iban, no? Awn ini iban namu' ha Lombay, na-hospital. Ubus, siyempre, ha, hambuuk ha manga lugar, no, last pagbisitahun ta in hospital. Di ba? Awn ba di' katu'taniyu ini adlaw-adlaw magpamisita pa hospital? Siyempre, wayruun sa yan, ha? Except da kuman, bang awn kita, ini pamilya atawa awn kakilahan ta na-confine atawa nasakit, yadtu ha hospital, no? Pero bang wayruun da, di' tuud, minsan laung ta in lumabay, ha, labay-labayan ta sadja, no? Di' kita makatali. Amun bayaun, bisitahun, ha, atawa sumud pa lawm hospital, no? Kasi, di ba, unu-unu in, di' kita mabaya' makalaminan, di' kita mabaya' amun, siyempre, no, makakita' kita isab manga kahunitan, ha? O, mataud in reason, mayta' kita di' magsud pa hospital, di ba? So, yari isab, ha, yaun pila, ini pila adlaw limabay-labay, bakas kami ha hospital. Ubus, ini, diyurungug, siyempre, ha, ini sambat ku nga kaniyu, in katan sin story, magkakawa' ta, iban pagkarungugan ta isab kabarangay, no, ini, biyubutang ta sadja isab di ha topic, sa' bukun ini chismis atawa unu, realidad. Nag-happen, no? True to life story. Okay, sa'bu kami yadtu isab ha emergency room, diyurungug ku inan sipak bilik. Ini kasi in biya' bana niya, operahan. Di ba? Ubus, pila katu'taniyu nakasulay atawa limabay na bini. Amun nagpa-check up sadja kaw, ubus, pasal sin awn laung ta niyananam mu, awn masakit kaymu. Ubus pag-ingat, pag-check up kaymu, kiingatan na in niyananam mu pala yadtu kuwan, kagunahan, subay kaw operahan. Di ba? Kiyasulayan mu yadtu, no? Nakasulay kamu sin biya' yadtu. Di ba? Yung bang wala lang, no? Sayon, minimal lang yung nararamdaman mu. Pero pagdatung mu madtu pa pagpa-check up, kuwan pala yadtu, no? Dapat pala operahan. Ha? So, yadtu nga. Ini kiwan, ha? Ini yasubu siya nagtatawag biyan. Mayta' laung niya, mayta' kamu way nagdasin, mayta' kamu way nagsakap sin Ini laung ta kaingatan niyu pa-hospital kamu. Na laung sin nagtatawag isab laung niya kasi in purpose, in maksud lang mari isab, magpa-check up sadja, bukun magpa-opera. Sa' operahan tuwi' siya. Na, so laung niya pila sin in kagunahan, ha? Laung niya manga 80,000, 80,000. Yari bagay, ha, pagpakuwan ta sadja isab, no, ha mata, iban amun laung niya banda isab, malingkat lang amun kapag-istoryahan ta, no? Kasi wayruun tau in mabaya' masakit, di ba? Iban wayruun isab mabaya' tau pagplanuhan ini bang biya' diin bang siya masakit. Sa' bang mu tali-taliun, no? Bang tataliun isab ini, hambuuk siya ha matawag ta na adlaw pa adlaw. Bang kita manaw, nagsasakap kita. Nagpe-prepare tayo, no? Bang kita manaw, unu in sulugun, unu in sapatos usalun, di ba? Pila sin in dahun, bang kita mamasyal. Oo. Di ba? Pinaghahandaan talaga, no? Siya nagay preparasyon. Sin manga ansina, no? Kami na kita. O anda kita pasya. Siya nagay sin manga preparasyon, preparation. So, yari, biya' yadtu ra isab. Ha, natali ku sadja, yaun, mayta' di' ta paghinangun atawa way ta hihinang in biya' ini style or estilo. Di ba kapag halimbawa, magpa-check up. Oo, no? Subay sana, dapat sana. Ini awn kita, ha, yaun hihinang da isab, ini, siyempre, in panaw, awn kaibanan, no, nakaplano, planado. Pero awn da isab waktu, in panaw ta, bukun siya well planned, no? Wayruun pagplano, biglaan lamang. Amu yan in mahunit, di ba? Yun in mahirap, medyo mahirap na sitwasyon kapag yung lakad ninyo is biglaan. Na wayruun kiyabudgetan. Di ba? No hay budget. Way kiyabutangan kuwan, no? Way kiyarihilan ini budget bang pila sin in gastuhun. So, bihaun, medyo alanganin, na, ma-enjoy mu man in view, sa' di' mu ma-enjoy in unu-unu yadtu didtu. Na, nakasulay, nakaagad na ba kaw ini, atawa nakaagad na ba kita mamanaw-panaw, mamasyal-masyal? Ubus in hihinang ta, wayruun, nagkuwan sadja, nangita'-ngita' sadja. No, minsan mari in minum kahawa atawa juice. Biya' mabug'at ha bulsa kasi nga way kiyapagplanuhan. Way kiyapagtipunan. Di ba? Nakasulay na kaw, no? Nasubukan mu na yun, yung bang isinama ka mamasyal, pero kahit yung iinom ka lang ng juice, di ba? Ini, biya' aku di' kaya. Bukun ini pasobra, ha? Bukun ini laung niya exaggerated. Unu isab in biya' story mi anu tumubin. Pero bukun, realidad. Ha? Ini, ikaw asubuhun ku na, nakaagad kaw na namasyal. Malingkat in view. Mataud in mabi. Sa' wayruun misan unu, misan hambuuk nabi mu. Ha? Maliban na lang bang kaw amun ini dihilan atawa libre pa kaw sin amun nagdā kaymu. Kasi nga mayta', way, di' ta pagtaliun, ini in adlaw, amun mamasyal kita. Okay, biya' yaun isab baliktarun ta. Ha, kasi baka awn kaibanan mag-iyan, na, tumubin, mali kaw, no? Wrongs. Ha, biya' mali gadtu, tumubin. Kasi mayta', kami, bang kami magpasyal, planado, pinag-iipunan. Ha, piyagtitipunan namu' tuud yan, tumubin, ha? Amun preparado. Oo. Di ba? Ha manga nagdurungug, no? Sa manga nakikinig. Di ba? Pag mamasyal, mag-shopping, oo, prepared. Pinaghahandaan yan. Oo, so, manada gayud tumubin, ha? Oo, estimated ya siya, pati unu yan in kuwan nila, no? Amun scheduled. Naka-schedule ya siya tumubin. Budgeted ya siya. Siya niya budget. Okay, hibutang ta na, no? Naka-budget yan. Na yaun in pangasubu isab in ini ya, Naka-budget in pagpasyal, in pag-shopping. Na in pangasubu, naka-budget da ba isab in hipamita ubat? Naka-budget da ba isab in pagpa-check up? Pangasubu sadja isab yan, no? Pasal mayta' kaya tamu hambuuk ha manga ini awn kita sibu'-sibu'. Ha? Hambuuk in awn kita sibu'-sibu' ha kabuhi' ta ini, minsan pa kaw hisiyu, no? Kahit anong klaseng tao pa, kahit sino pa yan. Isa lang ang talagang meron tayo, no? Na pare-pareho. Kaya tamu niyadtu, wayruun tuud permanente, no? Ha kabuhi' ta ini. Wayruun. No, di', wayruun laung niya amun hisiyu in makaiyan na siya in nag-uulin atawa hiyahawiran niya atawa jiyajagahan niya marayaw. In baran ta, no, bihaun, ini okay, makusug. Awn sadja. Awn sadja hambuuk makalusut na way mu kiyajagahan, awn nakaun mu, atawa awn nakaun ta, na, ha, bukun malanu', malumi', no? Ini automatic. Manjari kita magtuy maunu, ha? Mara magtuy pa clinic. No, kasi way halihan sin amun sakit sin tiyan. Ha? Unu pa, labi na isab ba, in kaibanan amun laung ta manga awn manga sukang, ubus bigla' kiyalupahan. Ha, way kiyajagahan, nakaun, atawa nainum. Di ba? Hangkan awn pagtawagun nila emergency. Yari isab ba, oo, ini di' mu manjari, no? Atawa di' mu in tau manjari mu hawiran atawa hapaan. Bang siya, ha, biya' yaun okay kamu, kunsum, bigla' yan mangdada' kaymu, ha way mu kaingatan unu in sababan, way mahinang ta. Hati niya manjari mapinda. Minsan in kabuhi' ta ini, ha, biya' yaun aku naglilingkud di, no, di' ta kaingat-ingatan. Manjari. Kaya tamu bukun ini hipamuka, no? Patumtum sadja. Kasi mayta' yan kabarangay, no? Hangkan na malingkat tuud laung niya in sakap kita. Ha? Sakap kita, ha, ini, yan, no, bang biya' diin kita mag-prepare. Bang biya' diin kita sakap isab bang kita mamasyal. Sana biya' tuud isab kita sakap, bang laung niya ha waktu awn manga emerhensya, no, taabla pa sila. Sa' na emergency. Pati sipakila kita ta preparam para anda na beach, no? Kuwantu kita gasta. Debe ansina ta amin di atun mindset, na di atun kuwerpo, si, por ehemplo lang ta amin, no? Si example lang din naman. Bang laung ta ini dumatung atawa dapuan kita sakit, ha? Sana biya' tuud isab in pag-prepare ta. Paano ka organize? Oo, organize kasi, no? Planado. Mamasyal kita, no? Atawa anda kita na Manila. Ta preparasi kuwantu el budget. Pero el pregunta, no, yung tanong din, budget, magpa-check up, atawa anytime, emergency lang, emergency, just in case. Kaya ta madtu ha 80,000. Kaya ta mu unu, yari ha, siguru pa manga nagdurungug isab, no, awn na isab kita manga situation atawa kiyalabayan biya' ini. Di ba? Kaya ta mu unu in manga piyagdagang, diyungug ku kahapun ha, in manga piyagdagang, dagang in TV. Ha? Oo. Nadagang in sapi'. Sapi'. Oo, unu pa. Ha? Kasi kakunahan in 80,000. Kansyu-kansyu. Yari ba kaya, bukun ini panglimut. Realidad ini. Minsan aku nagdurungug, nakasubul sa aku baran ku. Hisiyu baha' in katawagan? O, bang sawpama baha' aku ma-hospital. Atawa ikaw mismo, no? Kita nagdurungug biya' yaun, ikaw ma-hospital. Pangasubu, awn baha' katawagan mu, kapangayuan mu tabang? Pangasubu lang yan isab, no? Agad na lapay na in papatumtum didtu. Awn ba katawagan ta? Kasi biya' ini amun pasyente han si Paquet, diyungug ku, mataud siya tiyatawagan. Mataud. Ha? Ini awn, oo, awn isab didtu, no, ha manga diyungug ku. Ini, yari ya, makawa', no, bukun, kabalikan ku, bukun ini chismis atawa unu. Pero nahinang tuud siya patumtum. Ha? Pagginhawa-baran ku, no, muna-muna, siyempre, bunnal yadtu isab ba in amun realization, no, amun matali ta. Ha? Kasi bukun kita, marayaw sila yadtu, awn manga panyap, awn manga alta', no, na ini pwede hidagang. Pwede hisanda', di ba? May manga pwedeng isanla', pwedeng ibenta. Ini pangasubu kita. Ikaw, aku, no? Kasabunalan sadja, reality check. Oo. Di' san kita mabaya' isab sin realidad, no? Hangkan na chenebes, no, keri kita mangkuwentu kunu' sin manga ansina topic, no? Kasi mayta', ha? Way ta na kuwan. Way, bukun kita laung niya, ha? Preparado. So, yadtu, ini kita mu, yaun, awn sadja, ha? Awn sadja isab laung niya ini pattern atawa patumtum isab na mayta', ha? Yan in kasi marayaw, no? Bang mu mahinang isab di' laung niya ha lawa, mayta' mu di' hinangun di' ha tuu, no? Bang in magpanaw, in mag-shopping, ha? Biya' budgetan ta, subay isab kita maingat, no? Amun, in kaku' sadja isab ba, yari sadja in biya' nakawa' ku isab, napusu' ku didtu ha situation yadtu. Na maganda din na nag-iipon din tayo, no, para in case of emergency. No? Amun bukun siya bigla-bigla ba? Bukun siya bigla-bigla lang, no? Kita mu in kabuhi' ta bukun siya, ha? Biya' ba panyap, no? Bihaun, wayruun unu-unu, way bagbag, way gasgas, ha? Ubus, gimuwa' sadja kaw, sung na mangamig, sung na amu laung ta manaw, ubus yadtu, way na. Naligad. Na, unu ini, na-accident. Oo, nabagbag in sakatan. Di ba? Di' ta kakuanan, no? Di' ta kaingat-ingatan. Unu in manjari, ha? Dumapu' atawa manjari dumatung ini katu'. Oo, yari nga awn di kuwan na, maniyu-tiyu, no? Ini story. Yari laung niya, no? Awn laung niya hambuuk ini, oo, hi ama', no? Hambuuk laung niya ama' na daran siya nagtitipun, ini daran niya isab iipat, no? In baran niya. Ini iban daran isab siya, yaun amun laung ta nagdirihil waktu para ha pamilya. Bukun, no? Bukun siya mabuga' laung niya amun mapatay. Sa' amun kaingatan niya in kasabunnalan, no? Kaingatan niya in amun, in kabuhi', di ba? Laung pa sin bahasa, life is short. Ha? So, ini, pagka laung niya hawpu' lang in waktu, amun makatabang, iban makarihil isab laung niya kagaanan, no? Magaan para ha manga sila, labi na amun manga, ha, hikabin. At least, makarihil kanila, no? Makatabang kanila. Minsan isab, ha, yaun, aku laung niya wayruun na. Ya, bukun yadtu, no? Bukun siya amu laung niya, siyempre, way mahinang ta. No, minsan pa biya' diin in pagtau, minsan pa biya' diin in pag-ipat ta, ini tantu, awn tuud tubtuban sin kabuhi' ta. Di ba? Amu yadtu in realidad. Hangkan na, yadtu in malingkat pangasubu. Ha, bang biya' diin baha', bang aku. Atawa bang ikaw, no? Biya' yaun, bigla', awn kita problemahun. Awn baha' katawagan ta. Bang awn na okay, way problema yan, ha? Pero amun bang wayruun na yan, malingkat pangasubu, ha? Ini malingkat pangasubu yan, no? Makarihil atawa makapatumtum isab katu'taniyu. Okay, siyempre manga tuwan, manga dayang, ha, yadtu isab, no, malingkat in amun pag-meeting-meeting ta. So, bang kamu awn manga ini mabaya' isab hi-comment atawa hi-text, ha, yan da isab in manga cellphone number ta, no, 0916-296-6625, atawa duun da isab ha Facebook, yan, 1116 DXAS, your community radio. Magbalik in program ta, manga tuwan, manga dayang, yari isab laung ta biya' manga pila kalangan. Hipasampay ha, pa katan isab siyempre ha adlaw Isnin. Ini isab laung ta sa'bu biya' manga nagpapahangin-hangin dii ha program ta Radyo Sin Kawman. Iban siyempre manga tuwan, manga dayang, isab in manga yadtu laung ta patumtum sadja. Kabalikan ku isab muna-muna niya, bukun yadtu biya' manga laung ta pagsaula-ula. Atawa ini laung niya basta-basta sadja makapag-topic kita, bukun. No, in manga yadtu, amun ini nakawa' isab ha pusu', no, na amu laung ta pamintangan isab. Sa'bu kita biya' manga imaabay-abay, timatambay-tambay. Manga tuwan, manga dayang, magbalik in programa ta. Oo, iban sin manga topic pa. So, bang kamu awn isab mabaya' higanap, awn isab mabaya' hi-comment, awn isab mabaya' laung ta hipara biya' manga additional para didtu ha story, ha topic, pwede. Ukab da laung ta in kuwan ta, ha, in amun cellphone number, iban sin amun laung niya Facebook ta. Magbalik, ha, in cellphone number ta, 0916-296-6625. Iban isab laung ta in Facebook ta, 1116 DXAS, your community radio. Magbalik in program, manga tuwan, manga dayang, standby na kamu isab dira, ha way pagmiskin, way pagdayahan, sibu'-sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Aku Yuto Mubin, magbalik in program Radyo Sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Nagnabay kaw, way ku tanda'. Ha bayt tututa kissa ku mamusiya. Hikanabay nulay mu wan bunga-bunga. Sambal duni paruli ku sigiya. Pagtuwa tagnu sitita kissa ku. Siga iya makatalaw panggatayan ku. Magak ngamurut bang kaw tanda ku. Sadja lawm ati sigak bang kakanda kau. Sehe magsaya, law aku bang kaw tanda. Sa ni tapuk makainum bal tanda. Pasal aku makawiya-hiya. Mag-ak na ijate kumbalasa. Hata-hati bang anggite tutu. Minsan nilinggu-linggu ku pikilan ku. Minsan ngan janji mbal na kaw pikil ku. Ate ku masi duun meha-meha kau. Pagkaw tanda bate aku kaba-kaba. Kakanda bunga-bunga janti ni anda. Nileyang minsan te inggalawak na. Balulum kaba-kaba bang bunga-bunga mbal niya. Sehe magsaya, law aku bang kaw tanda. Oh, sa ni tapuk makainum bal tanda. Pasal aku makawiya-hiya. Mag-ak na ijate kumbalasa. Paglasa te tutumbal ni tude ku. Utak ku mehelong alipat kau. Sa ate ku meha-meha kau. Bal na toonan ku bang iyan hinang ku. Sehe magsaya, law aku bang kaw tanda. Sa ni tapuk makainum bal tanda. Pasal aku makawiya-hiya. Mag-ak na ijate kumbalasa. Niya di' kayu paglahat, mabihing tahi', nganakan danda janti bangi', inda ka adik ni pag-onan si Bajaw Gerheya, mabihing tahi', lanu kulit na makamata na singkit-singkit. Pagtalak bulan, ngilap-ngilap mata na, bate mamahi majata langit janti ni inda, muha na magsahaya, teh bulan majata bang kaatan damba na aku bilahi moleh ni luma. Oh, Bajaw Gerbu, jang lanu ka janti, bang kaatan da, atay ku te ngalinggi, leyta kole e, kinumnum bal na pabawi, minsan te hele kahalan bal duwa ku luge. Lowanu Bajaw Gerba te, mutiah kima janti ni inda makalandu hunit ni pehaluan umbal basta-basta papinda pagtaintanan hunit te ngalabahan iya. Lo Bajaw Ger, bujang lanu ka janti, bang kaatan da, atay ku te ngalinggi, leyta kole e, kinumnum bal na pabawi, minsan te hele kahalan bal duwa ku luge. Lo Bajaw Ger, bujang lanu ka janti, bang kaatan da, atay ku te ngalinggi, leyta kole e, kinumnum bal na pabawi, minsan te hele kahalan bal duwa ku luge. Bujang lanu ka janti, bang kaatan da, atay ku te ngalinggi, leyta kole e, kinumnum bal na pabawi, minsan te hele kahalan bal duwa ku luge. Iyan hatihan na paglasas, di' kayu ulaw layku tanda'. Te sa aku paykakan da, birada limitu ma dunya. Kutuba te ku unu yan ilinganan. Lasa ku makauni puspus pamuan. Sanggum-sanggum aku makuni Tuhan. Mura-murahan kita da suratan. Kaw ya bulan masanggum ku, muwan sahaya ni kaulum ku. Bang laytan da ku kinum-kinum nu, miyonan kalama balta kisae ku. Kutuba te ku unu yan ilinganan. Lasa ku makauni puspus pamuan. Sanggum-sanggum aku makuni Tuhan. Mura-murahan kita da suratan. Kaw ya bulan masanggum ku, muwan sahaya ni kaulum ku. Bang laytan da ku kinum-kinum nu, miyonan kalama balta kisae ku. O dayang ku, o dayang ku, pag-asa para maaku. Okay, class. Sino ang may idea sa inyo kung ano ang mabuting naidudulot ng pagdo-donate ng dugo? Ma'am, napapanatili nito ang kalusugan ng dugo at puso. Napapaliit nito ang tsansa magkaroon ng cancer. Nakakatulong rin ito upang mabalanse ang iron level sa katawan ng tao. Nakakabawas rin ito sa sobrang calories sa katawan. Nakakapagbigay naman ito ng bagong blood analysis. At higit sa lahat, magiging healthy ka na, makakatulong ka pa sa iba. Magaling! Kaya balang araw lahat kayo ay magdo-donate ng dugo, okay? Yes, ma'am! Isang paalala mula sa 1116 DXAS, your community radio. Han, hindi ko maisaksak itong TV natin. Sira na kasi itong electrical cable niya eh. Kapag sinusubukan kong idikit sa saksakan, nag-i-spark. Nako, wag mo na munang isaksak, baka mapano ka pa. Wag na rin muna natin itong gamitin sa ngayon. Dadalhin ko na lang ito sa repair shop para maipaayos o mapalitan na. Mabuti pa nga. Mahirap na at baka maging dahilan pa yan ng sunog eh. Iba na yung nakakasiguro tayo. Tama ka, Han. Buti pa ay i-check na rin natin ang electrical wiring ng iba pa nating mga gamit. Tiyakin nating lahat ng appliances natin ay maayos ang connection at kable. Oo, sige, Han. I-check na natin ngayon para makasiguro tayong magiging ligtas ang ating pamilya. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku ingan mu halabayan. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisakan ku tag-isanay, bang 7:02 minit, hamay na ini isab, ha? Oo, salam, good morning, buenas, pa manga ini, ampa, ba, manga nag-uka ba, sin manga radio nila, atawa ba manga ampa dimatung, no? Atawa ampa ba manga nakatambay isab ha program. Yari in Radyo sin Kawman, di ha 1116 DXAS, your community radio, in hambuuk ha manga ini regional station, no? Sin Far East Broadcasting Company, ha lawm sin 12 isab station, awn kita di ha Zamboanga, ini ha, iban ha dugaing manga lugar pa, no? Davao, yan, ha Cotabato, ini lapay sampay madtu pa Manila, no? So, hambuuk kita ha manga radio station nila isab, 57 years, no? 57 ini tahun na, non-profit, non-commercial in station isab. Iban amu laung niya, ha? Radyo Komunidad, no? Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang isab, ha? Yari, mamasa kita isab manga text messages, ha? Dayng ha manga kabagayan ta. Salam kaymu, Utu' mu Bin, request aku kalangan Isa-Isa Nagbaya'. Shout out kamu dayn di ha Barangay Recodo, especially kaymu, Utu' Bin, ma-complete in adlaw namu'. Bang programa mu na in pagdungugun namu', makadagdag isab knowledge, real talk, magsukul tuud kaymu, Utu' Bin, ha, wassalam. Ayan, no, magsukul da isab duun ha ini Recodo. Oo, ha Barangay Recodo isab, duun ha Barangay Ayala, no, iban pa manga kaibanan pa barangay ha ini nagdurungug isab di ha programa ta, no. Iban siyempre, duun da isab, ha, shout out, good morning, ha Barangay Pasonanca, no, ha manga family ku isab, duun nagdurungug din. Iban ha manga ini kabagayan, ha. Buenas. Oo, ini pa katan. Ya, ba'gu ku kalupahan isab, no, ini duun ha, ini ha Tumaga. Ayan, oo. Hello isab ha Ajarani family, duun isab, no, kay Ninong Boy ha Barangay San Roque. Amun manga daran-daran laung niya nakaukab, no, nakamonitor in manga radio nila. Iban pa kaibanan, ha, magmaap man, di' ku, duun isab ha kuwan, ha ini, manga kabarangay ta isab ha kuwan, ha Southcom. No, di, ini ha Upper Calarian, ayan. Pa, iban pa katantan pa, no, amun di' ku magka-greet isab daran, mangayu' kami isab maap, no, ini amu, ini medyo kuwan na, ha? Panglulupa. Kaya tamu kahapun nami aku putli mandi. Mahinaat ku pa bini, dum ku na nakaun. Kiyalupahan. Oo, kiyalupahan, no? Awn na, ha, taud na kasi sin biya' manga hihinang. Awn ba time, no? Awn kita manga hihinang, ubus, kalupahan, no? Pagkalupahan. So, ini, mabaya' ku hikuan yadtu isab, mabaya' ku hi-shoutout, no? Iban pa katan ta isab nagdurungug duun. Iban siyempre, hello isab ha manga Hamid family, no? Hello kay Mother. Iban duun ha manga tauwi kanatun, no? Gracias, no? Magsukul isab kaniyu katan. Okay. Yari isab, ha, manga tuwan, manga dayang, no? Yadtu in amu na maniyu-tiyu isab story ta, no? Kiyalabayan isab pila adlaw yaun. Amun, subay malingkat tuud si amun, ha, adlaw pa adlaw. Awn kita pagtawagun amun. Subay kita sakap. Di ba? Sakap kita, bukun sadja hat laung niya amun ha kaligayahan, iban amun laung niya ha kakuyagan. Sampay isab laung ta, no, pa ha waktu isab awn manga ini emerhensya, no, atawa emergency, laung ta awn time ini dihilan kita isab kasusahan, bukun yadtu, no, yaun amun in kita piyasaran. Oo. Awn time, no, dihilan kita isab kasusahan para hipatali, iban hipakita' katu' isab, unu ba tuud in kagunahan. No, kasi kabalik-balikan ta isab in pag-istoryahan ta pila adlaw na, pilang kapitu na, amun unu in manga kagunahan, iban sin manga kabayaan. Oo. So, kahapun yadtu, amu, kahapun, amun laung ta pila adlaw limabay-labay yaun, na kiyapatumtuman isab, no, muna-muna niya in ginhawa-baran. Amun unu ba tuud in hihinang ta? Atawa hawnu ta biyubutang, no? In amun tabang in dirihil katu'taniyu isab adlaw pa adlaw, mahunit, di ba? Medyo laung niya, no, mabigat, minsan kulang, pero ini, yari pa kita isab masi-masi. Di ba? Yari pa kita isab. So, unu laung niya in hihinang ta? Iban kaya tamu, amun, bang kita isab laung niya, ini amun nagsasakap kita, no? Yung naghahanda tayo. Hindi, bukun, hindi ibig sabihin laung niya amun miyumuga' kita. Bukun da isab hati niya amun mayta' kaw laung niya magtali sin manga negative. Ha? Pasal mayta', sa lugay sin awn positive, awn tuud negative. Ha? Duwa, ini di' manjari daub sadja, awn da isab daya' niya, no? Di' manjari lawa sadja, awn da isab tuu niya. Di ba? So, hindi ibig sabihin na tiyatali, nagsasakap kita. Biya' ba sin, bukun saukat na mapasu' in hula' biya' yaun, hati niya di' na mag-ulan. Na-gets mu? No, hangkan na nga, ini kiyahatihan ku ra isab in ha daig bay namu', no? Iban sin amun manga pagkakitaan ta manga tau na ini nagre-repair sila sin manga unu-unu, di ba? Nagre-repair ng mga in manga daan, no, in manga atup, in manga dingding, in manga bangka'. Kasi mayta', ha time sin amun way pa laung niya, no? Way pa in situation, atawa way pa in ulan, way pa in, bukun pa maalun, ini in manga sasakatan, no? Ba'gu kita manaw, ba'gu kita mag-travel malayu', subay awn laung niya pagtawagun nila amun preparation. Bukun yadtu, ha? Bukun yadtu, nagpe-prepare kita para magkangi'. Di ba? Hindi naman tayo naghahanda, no? Hindi naman natin chine-check or pini-prepare yung sasakyan para ine-expect mo na masira. Bukun, ha? Nagpe-prepare sadja kita para at least, minsan laung niya dumatung, ha? Yaun, ini, in tigidlum, di ba? Tigidlum in lalabayan, at least okay in ilaw. Ha? Check-un ta yadtu marayaw, no? Biya' ba sin, kita' mu, taliun mu kaina, no? Sung na magdugtul in duwa sasakatan. Mayta', ini, kasi in hambuuk, in driver, bukun siya biyaksa mag-usal signal light. Oo. Sa' in ha taykud niya, nagsi-signal light. Sa' pasal sin siya in ha unahan, mari siya palawa, sa' way siya nagsi-signal light. Ubus in ha unahan niya, in ha taykud niya isab nagsi-signal light. Harap da isab palawa. Ha? Na di' ba? Di' kaingat in amun ha hulihan ini, kumpiyansa siya. Mari palawa. Kasi nagsi-signal light. Sa' unu in hinang sin unahan, bigla' da isab, madtu da isab harap pa direksyon niya. Sung sila magdugtul. Kasi nga mayta', unu in bayta' sin sipak driver. Kasi kangi' laung niya, "Sir, in signal light ku." Amu yan in pagiyanun ta. Subay da isab kita maingat magsakap. Minsan, di ba? Minsan amun laung ta adlaw-adlaw hihinang ta. Subay kita maingat isab. Subay pagsakapan. Di' manjari amun, minsan in baran ta, no? Amun laung mu, daran-daran ta amun hihinang. Subay awn isab pagtawagun nila bang ha basketball pa unu, warm up. Na, subay mu check-un da isab marayaw. Arakala' kulang na kita kuwan. Unu in pagtawag nila amun kulang in kusug sin bukug, sin tuhud? Potassium. Ha? Di' ta kaingat-ingatan, no? Hangkan na subay mahalga' tuud in awn laung niya maghinat-hinat kita tiyu'-tiyu', no? Stretching para, unu, para ini, amun sakap kita. Subay ta in unu-unu katan, subay ta pagsakapan. Bukun yan laung niya, magtali' kita sin, utu mu bini ini negative. Bukun, realidad. Realidad. Mayta', ini, biya' yaun, no, ha waktu lang ini, di ba? Makusug kita, way pa susa. Na bang sawpama, sawpama sadja isab, aku na lang, no? Ini duun na ha hagdan, na-slide aku. Ha? Nabali' in siki ku. Hibutang ta lang, no? Ini, unu in mag-happen? Ha? Siyempre, dahun aku pa hospital. Pag-ubus, biya' in hipamayad. Kaingatan mu, in realidad, no? Subay ta ini tuud, yaun amun taliun, iban pagsakapan. Bukun ta taliun, ampa ta bukaun in baran ta, bukun. Ha? Kasi mas kaingatan mu, atawa mas marayaw, limpyo y klaro, no? Si akel preparaw kita, kasi sabi kita, unu in manga posibilidad. Di ba? Bang isab biya' yaun, piyagsasakapan mu in mamikaw sin hambuuk panyap yaun, mayta' mu isab di' taliun, na awn tendency, atawa manjari. Manjari kita kakangian, manjari kita kabugtuan. Ha? Busung ku na manga iyanun kabugtuan silikan. Kadena, no? Unu pa? Ha? Yaun, kabugtuan kita, kauturan kita ilaw, kalupahan ta magbayad, di ba? Unu pa? Mataud in manga posibilidad. Pero kita mu bagay, ha? Awn da isab pagtawag nila. Subay da isab kita sakap, amu laung niya in pangatayan ta. Mayta', ini arakala', no? Pangasubu sadja, kamusta? Subay kita sakap da isab, awn manga tau narata nagsagga', awn manga tau narata laung niya, way, amun, way naghatihi, atawa awn manga tau, way ta pa nara laung niya amun makapagsulut-suluti. Na, unu baha', biya' yaun, bang kita bigla' magkita' iban sin sila. Ha, pangasubu lang, no? Ini sakap ba kita? Pasal di' ta kaingat-ingatan, no, yaun mag-una huli. Ha? Unu in mabaya' ta hiparatung didtu? Way ta pa man kita isab, no? Atawa way ta pa man nara nagharap in manga tau. Ini amun manga narata laung ta biya' manga nakapagpaliw-paliw manga bichara, no? Ini amun nagsagga'. Oo. Ini di' ta pa man isab laung ta maiyan kanila na sin amun dumihil kamaapan, no, di ba? Amun magsulut, di ba? Pero amun, ini in pangasubu, biya' diin baha' bang kunsum. Makapagkita' kamu magbalik. Ha? Pero kita mu, awn manga tau, ini, atawa awn aku kakilahan in sabab, bukun, sambat pa niya, masakit, iban realidad in nag-happen. Sa' laung niya, di' ku yadtu pagtauun ha atay, iban ha pikilan. Kasi mayta', sawpama lang, no? Biya' yaun. Okay, nagkalu. Pag-ubus, manga duwa adlaw atawa manga tu adlaw lumabay, ini magkita' sila magbalik iban sin manga tau yadtu, atawa nara na nagkalu, asipun da niya. Ha? Asipun da niya. Amun in pag-asip niya, biya', amu, wayruun ba nag-happen? Pasal mayta' sambat pa niya, way ku yan, di' ku yan, ha? Di' ku paabutun yan madtu pa pikilan ku. Labi na, di' ku yan tauun pa pangatayan ku. Mayta' aku magtau? Ha? So, yadtu, ha, hangkan adlaw-adlaw, subay kita sakap isab, no, in pangatayan ta. Subay da kita isab sakap, no? Subay da isab sakap in pikilan ta. No, in pangatayan, in pikilan. Ha, amu laung niya bukun in bang in pikilan mu, asal laung niya ready. Ha, yaun, atawa bang awn. Ha, awn kaw kakilahan tau amun, di' na basta-basta pagkakublaan. Bang makatabuk manga laung niya manga bad news. Ha? Di' na, Di' na magtuy pagkublaan. Mayta'? Ha, sila in manga tau amun sakap in pikilan. Adlaw, asal kaingatan ta adlaw-adlaw, no, mataud atawa awn manga bukun marayaw atawa di' ta kabayaan, tantu in matabuk ta, no, labi na manga habal, manga news, oh, ini awn yan tuud. Sa' subay amun laung niya, sakap in pikilan ta, tumabuk. Bukun sadja hat sin marayaw. Kasi mayta' automatic na in pikilan ta, mabaya' sin marayaw. Ha? Biya' ba sin pagkaun? Malingkat mu siya aturun. Sa' bang mu kaunun na, pag kinain mu na, di ba? Hindi mu in-expect. Pero pag in-expect mu sin mind mu, laung ta, okay, kitaun ta. Mag-react sadja aku, bang ku siya kakinaman na. Di ba? Minsan biya' yadtu. Hello? Hello, assalamualaikum. Oo, alaikum salam, isab. Good morning, sir. Good morning. Itu, kuwan, Yusuf. Oy, Sir Yusuf, oh, dayn ha Guiuan. Guiuan ba tu? Tumaga. Oo. Oo. Kamusta? Long time. Okay man, okay man, alright. Long time no hearing. Long time no see, but now see. Oh, long time no see. Awn ba biya' kakuan katu' kaymu kaina? Pasal sin pagbugit basura. Pagbugit basura, okay. Oo. Sin lungan namu' ini manga bata', ipagbugit mawn pa kanal, ampa bang mag-ulan kami magbaha'. Okay, oo. Pagkabihan ku in manga bata', tau maas in bata' ba, laung ku, ay kamu kunu' magbugit didtu, kamu magbugit didtu, kamu ha lungan niyu. Bukun, kami ini kita' kamu laung ku, malanu'. Bukun tau duun. Na, dayn ha taasan. Basta mataas man in didtu ha unahan niya tu. Kami ini, yari kay baba'. Okay. Yan na, magbaha' in kamu ini. Hangkan na, minsan in manga biya' motor ba, otomobil, maglabay. Oo. Pakusug sila biya' yan, iyanun ku ra sila. Kasi, minsan kita di' na in manga barangay in mag-iyan. Minsan kita tau, biya' kami ini ha Guiuan, subay kita maingat mamanturu' ba manga tau. Ay, biya', kasi, oo, pag ngana na sa kita tau maas. Tau maas laung niya biya', kuwan, biya' bukun mahatul. Bang awn biya' mangi', di' na kita tumagad ha manga barangay. Sa barangay, di' na yan kuwan, bang kaw tumawag, minsan di' dumungug. Biya' kami di, kuwan kami, kasi laung ku bang tau bukun biya' marayaw in panaw niya, so baytaan in manga tau di. Kasi kami ini, mahatul isab ba in manga halungan Guiuan ini, ha Phase 4 ini. Na biya' unu isab in bata' yadtu, nagbugit tanggol, iyan ku sila. Bang kamu magbutang, didtu kamu ha lungan, ayaw kamu laung ku mari. Makakubla. Hangkan na laung ku, minsan kita tau maas, bang pikilan ta bata', biya' mahinang kita bata'-bata'. Di' kita laung ku pag-addatan sin manusiya'. Ayaw pa laung ku mag-addat, in tau maas, minsan in bata', di' kita pag-addatan. Hangkan itu, tumawag tuud aku laung ku na. Ya, kudanan tumubin sin iyan niya kaku', itu nagbugit basura. Oo, oo. Correct, no? Hangkan na, ipasampay ku tuud, tumubin sila laungan ku ha manga kamag-anak ku didtu ha Sinunuk, pa Pangutaran, ha Pantay, pamili manga kuwan, Habi, pamili manga Tahil ya utu, hangkan na Inda Haji, kuwan, ya, tungud na manga Pantay, amuna, mura-mura man kamu magtungug. O, na, yari Yusuf nagtawag kaniyu, minsan bukun kamu ha tiranan, sa kamu kasampayan. O, mura-murahan, tumubin magsukul. Alhamdulillah, sa duwaa kaniyu katan, mura-murahan, kalayu' kita sin sakit iban sakat. Yan, oo. Magsukul isab, Sir Yusuf. Alright, yadtu isab ba? Correct, no? Ay, kaya tamu, yadtu in amu, yan niya, subay kita isab majaga, no? Labi na didtu, ha kuwan ta rin, ha lugar ta, di ba? Amun, kasi, iban yaun, hambuuk da isab yadtu kuwan, ini amu, inday kunu', mayta', yari isab para kāku' sadja, no? Mayta' amun ini, kulang na kasi kita kuwan, biya' yaun, no? Kulang na kasi in tau amun, sawpama daig bay. Ha? Kulang na ini biya' mag-story, di ba? Atawa magpatawag laung niya meeting, ha? Amun, bukun sa meeting unu-unu. Amun laung ta, di ba? Sibu'-sibu', sawpama kamu duwa bay, nagdaraig, ubus duun kaniyu magbugit basura, di ba? Malingkat in yadtu kuwan. Pero di ku kaingatan bang ini kaya ba hinangun. Oh, siguru bang mari aku asubuhun, mari, bang aku, mari makaya. Kasi solusyun man in iyaapas ta. Oo, ini, pero bukun man sibu'-sibu' in pikilan, pero sulayan ta sadja. No, amu yadtu lang in mabayta' ku isab, no, maiyan ku. Manjari ta sulayan. Baka makaya. Di ba? Oo. Alright. So, yadtu isab ba, okay na kita ha emotionally, no? Amu laung niya bang mu kakitaan in tau, masi pa ba in, subay kaw sakap da isab ba, subay sakap da isab in pangatayan mu kasi mayta', yaun anytime. Oo, ini, amu laung niya sibi'-sibi' da in Sambuwangan, atawa in amun hawnu, di ba? Awn kasi, kaya mu bagay, atawa, alam mu, no, minsan kasi, may, awn yaun laung ta, manga piyagsaggaan na maitung mu siya atawa maiyan mu laung ta pangdada' sadja ba. Oo. Dugal siya, astul siya, sa' pangdada' sadja. Amu, laung pa nga sin kalangan in pinakamasakit laung niya, no? Amu makarihil sakit ha pangatayan, bukun in tau, di ba? Bukun tau dugaing. Bukun amun in tau laung niya di' mu kakilahan. Mas masakit laung niya in amun tau masuuk ha pangatayan, no? Amun kakilahan mu, amun mas close tuud kaymu, mas sila in makarihil, no? Amun mas masakit, no? Amun ini in mas malawm in pali' hikarihil nila dayng sin amun di' mu kakilahan. Ha? Bunnal, no? Ma-explain yan sin kaibanan. Alright, so yadtu ikaruwa isab laung niya in pikilan ta, no? Subay kaw, amun, subay sakap in pikilan ta daran, amun tumabuk. Bukun sadja hat sin manga marayaw habal, sampay in manga bad news, no? Amun, bigla' laung niya, simakat na isab in price sin bugas, ha? Ikaw, ini bang amun in pikilan ta sakap, no? Yaun, maka-react kita sa' ini, di ba, sakap siya. Hikatu isab bagay, no, amu na ini in baran, no? Hangkan na nga laung subay ta ipatun in baran, yaun, ini pagtipunan. Unu in pagtipunan, no? Pagtipunan ta in amun magpa-check up. Kaya tamu awn kasi manga panyap, awn manga ini, manga machine, ha? Oo, awn manga kapanyapan in ha hospital na in way kita. So, malingkat da isab, amun subay ta pagsakapan in baran, no, kumaun, di ba, kumaun amun pagkaun laung ta, yadjal mismu, ha, bukun lang daran amun kuwan, ha, bukun lang daran ready made. Oo, kita' mu in manga ready made yan, pang kuwan lang yan siya, no? Pangbiglaan lang ba, pero hindi yan pang araw-araw. Malingkat pa rin amun kita in nag-adjal, kita in, di ba? Kasi in ingredient, ha, in manga hibutang ta manga seasoning, bukun siya sobra. No? Amun saktu-saktu lang. Kasi mayta', iban subay tuud mag-exercise, no? Yan, kita' mu, pa manga kabarangay nagdurungug biya' yaun, no? Amu yan in kiyakuwan ku isab, no? Na-appreciate ku biya' yaun di ha Zamboanga City. Inday ku sa ba dugaing manga kuwan. Pero di ha Zamboanga, grabe, nahipu' na in, ha, pa manga boulevard, pa manga, ha, amun pa pagja-joggingan, no? Nahipu' na. Nahipu' na sin manga ini nag-exercise. Makakuyag siya, pasal mayta' yaun, kakitaan ta, kakitaan mu pa rin, no? Atawa kakitaan ta pa rin isab na kagunahan tuud sin baran ta in unu, in humibal. Di ba? Minsan amu lang ta magpanaw-panaw sadja. Ini, bihaun ku ra kaya na-appreciate. Bunnal niya, no? Bihaun sa aku kiyaamuhan sin amun manga hinang, no? Amun manga magpanaw, di ba? Naghihibal tuud. Marayaw, no? Malingkat. Kasi bang biya' in hinang mu daran naglilingkud sadja, gam man magduruhun, no? Ini maglisu' in baran. Pero bang biya' manga naghihibal, marayaw. So, ini kita' mu, iban mayta', mabaya' kita, no? Lamud ini siya ha, subay pag amun hipagsakap, no? Yung preparation sa katawan ba, no? Pag-prepare. Ha, subay sakapin in baran ta. Iban siyempre, manga tuwan, manga dayang, yari isab hambuuk ha manga pinakamahalga', no, amun hakatan. In amu laung niya, in baran ta, no, in nyawa ta. Ha? In baran ta, no, kita' mu, ini marayaw in tagaluun in pitaka, sa' in pangasubu unu isab in luun sin pangatayan ta. Ha? Bang way na katan in iman, in iman pa Tuhan. Yadtu isab, no, in hambuuk ha manga subay laung niya di' ta ini kalupahan. Alright, no? So, ini, di' ini makaya, ha? Di' makaya ini laung niya hambuuk part sadja. Alright, siyempre manga tuwan, manga dayang, no? Lisakan pu tag-isa na. Iban kabataan tag 7 minit ha maynati ini. Magbalik pa in program ta Radyo sin Kawman. Ini pag-ubus sin pila kalangan. Ha? Standby, steady kamu isab duun. Yari na laung ta in biya' manga pila kalangan, ha, yaun hipasampay pa ini, siyempre, no, pa manga naka-monitor duun isab ha program, ha, ini, oo, siguru manga nagkakahawa-kahawa atawa unu yan? Ayan, oo, naghahalu-halu. Magbalik in program, manga tuwan, manga dayang. Standby.